Ladies and gentlemen, welcome to Sakura City Fireworks Show. We will now show you our special Tezutsu Hanabi show presented by the Sakura Seinin Keigisho members. Tezutsu Hanabi was used as a noroshi back in the Sengoku Jidai, and now it is used for praying to the god for good luck, such as a good harvest, to be healthy, and so on. This time is going to be the third time to have this Tezutsu Hanabi in this Sakura City Fireworks Show. Thank you for coming to this event. Please enjoy this very rare traditional Tezutsu Hanabi, and we hope you'll have a wonderful time.佐倉青年会議所による手筒花火ご堪能いただけましたでしょうか。本年も皆様のご理解ご協力いただきまして無事、打ち上げることができました。佐倉青年会議所では手筒花火をはじめさまざまな事業をしているため、会員の方を募集しておりますので、ご興味のある方ホームページからお問い合わせいただければと思います。それでは、この後も花火大会の方ご堪能ください。今年もどうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。